Menurut orang cadia pandai nan baru buat dalam DAK pepincuran janiah dek budi saya nyelandai jepit tua. Adapun hidup laki-laki ko terbagi kepada 3 zaman. Manulah zaman nan 3, pertama zaman kudo pacu, kedua zaman jawi pembajak, ketiga zaman kucing tubuh. Ba'a berito kudo pacu awak gagah ulu bakilek badan gampar kepala tagak. Ikut tagerai menyalasai membalik gabang di kudu. Makannya rumput pilihan basabi di pagi hari. Sadang laki-laki ambun layu asahlai babuangkan. Daunnya pengarang pucuk nan randah gatia-gatialan. Lama ado manih tabau itu makanan petang pagi. Dadak nanaluh mbak ditintiang batampi indak baratah. Sudah ditampi di indang pulau lunaknya elok dipekasai. Sagunya ndak boleh tinggal sagu balahan anak muda. Dicangcang anak bujang tangguang halus saiknya sama gadang. Minumnya dari air tumbuh di hulu mangko disawat. Janiah bagaikan ayam mato ditampuang di pasu gadang. Baru saja keluar kandang sikit bermain nateh bawah. Gosok menurut raba bulu tas sonjang disipakkannya. Kain birudu merah jambu basulam jobanangane. Takana rendo ampek sagi ambu-ambu bilang sudi. Pilin bepilin tali kakang sajalan banang 7 rupo berdarap-darap sipatunya. Harago nan tidak taragui harago setimbang kinagari. Joki mamapah kegalanggang diracak lalu dibacu. Manduo cando larinya salangkah pantang ketinggalan setapak aram kelintasan. Sorak jo sore jadi bungo riwah latapuak pakuliliang. Barabui orang nak membali. Joko dituka elok bana main buah hendak labaa. Salang sabanta jadi juo maambiak tampang keturunan. Itulah masu menjadi anak muda Ustaz. Hati gadang pikiran kambang geliang bak geliang siri harareh lonjak serupu labuanwi. Tansano bumi ado batampuak di jinjiang sabalak tangan. Tak ada kandak nan tak lulih pantang pintonyo tak balaku aluniaknyo nan tetagun. Sebab mandeh sayang bapak pengkasih mama lah satu memanjolkan bakonyo telah biar benar. Indak pengana masu itu selain menggili-gili badan maradai kian kamari. Nan gadih makanan kijok nan rando kemasak gemai. Disapu di bulalangnya, ditagah negara-negaranya awak kan bintang di negari. Adapun masu yang kedua adalah masu jawi pembaca. Pagi-pagi keluar kandang dihalau ke tengah sawah tadayuk jalan di Pimatang. Lalu laki pasangan nanti kudua disandang kayu bajupang mengganyi tali ketayu dehelo singka pulang bayi. Marancah di luak dalam malangkah tetagun-tagun badari sugalure. Bare nan tidak takatokan dek baban dikayai juo. Kudua luko hangok balasaulah guyah segalo ense raso kalarak pesandian. Tapi usahkan panik kabaranti lacui rapi so kida cambui gemain nate pungguang. Selesai sawah nan bunta baraliah ke sawah panjang. Bapindah pulau kenan laweh babilang piriang bersudahkan. Orang makan awak kok tagak pasangan tak lapeh dari badan awi tibuli tak terasu. Kok menjulai rumput di Pimatang kok hijau bana daun jaguang. Jauh nan tidak kata jangkau taragak samu dikaluakan. Hari patang bajak tangga dipawi di tepi ladang. Dituju ke rumput banyak takito jo batuang-batuang daun lintabuang rampak mudo. Ulah dek tambang batu namkan tersentak idong maidok diusai saja rumput pai. Sadang mengunyah-ngunyah pawa datang gubalo mahalaukan bararak babaliak pulang. Kok bagului bana masuk kandang ilalang masih menantikan. Di mamah sepanjang malam menanti hari kasiang. Pagi menyandang bajak pulau itu berbilang musim. Itulah menjadi orang gadang Stan.
Sesudah memikul tanggung jawab membawa beban rumah tangga tanyo ke urang nama rasai. Manulah dun sana orang pandanga tasabui zamanan ketiga ialah masuk kucing tu. Baalah bana curitonyo dangalah kisah dipapakan. Simakkan bana nyatu-nyatu cuba panjangkan maknanya. Lah kan nasib dia kucing tu bulu kusui tumpak bertumpak iku kucui maleo lantai tulang punggung nyelok dia tong. Kuku maja sayanglah tangga manci yang tidak sagan lain. Mai gui nanya janjang tetagun-tagun turun tanggo lah suko bapane pagi. Gilo kedapua tengah rumah badiang disuri tungku bagaluang dia buange. Baru balego cawan pinggan mendengar garacak gulai. Mato nyalang telingo tagak malompek mengeong panjang. Tibonan kita mencuekkan datang menggadang melangkahi maisuh kanai tarajang. Urang lah jajok kasadonyo baru malewek lidi tibo. Ditaruh apu ke gunonyo tiok di usia tiok pulang tak kama ke pailai. Kok teraso awih jolapa nanti kan urang makan dulu. Pilih-pilih rimah di lantai pekamiah siso tulang ikan. Nyampang lai nasi balabiah itulah rasa kiawak tarimo di suku hati. Itu pun nacok kan itu dua. Tacemo mencelok sambal. Nyato si balangan baulah kucing nan hitam baparangai hukuman awak menarimo. Dek takui mengaku saja. Badan lepai angok bagaruah indak tagagai nayak parang. Usahkan manci ke ditangkok cacak jatuh indak tercakau kepuyok lari talalah. Taga selero tajam juo apa ketinggang kucing tua. Itulah misalnya umpama Ustaz. Tapi di badan inggi kini. Awak rangki ati paibo sakit tak urang nambatanyo. Upe cara coba ketutui hari keganti minum padi cuculah satu menggaduhi. Kok nayak ketika orang makan, jo tunjuk menyuruh lalu taruh ke dapur ke belakang. Sebab minantu sedang di meja patah selero gindo makan tak ganggu pangeran lalu siang. Dek batuak kengkong bakengkong bak bunyi senapa masin. Lah 2 kali menggulung rokok, panjang caliak maduk ke dapur. Baru mencogok nasi langkuk, batangah isi piring tanso. Tak mungkin bertambah lain. Hari malam, kan tuak pun tiba, marau di bilik dapur. Sesampiang jalan ketungku di rusuk arak-arak piring. Anak minantu di kamar muka, si nenek di cucu di bilik tengah. Enggi mendapat nomor pinci di sudut paling belakang. Tapi semantang pula itu Ustaz. Ganti paubek-ubek luko di pujuk hati semua surang diambil saja wakimahnya. Kok tiba di panggung di bioskop, ikulah kalah paling maha di balkon orang nemokan. Ibarat bermain bola, tagak di gol pintu gawang menjadi kiper tuagaknya. Tansano di dalam kantua sikobana ruang direktur balirik satpam jago pintu. Taga di dalam rumah tangga Ustaz, ikulah tampek paling sadiah. Daerah terlarang bagi tamu, daerah angker di minantu pondok derita carukimi. Tapi kabajo, itulah jinih perasaan nasib mainggi barapakan. Baalah bana penangguangan dek tukang indak telutikan dek malin indak terbacukan. Tanyo ke orang nama rasai nan sanajib saparasayan sidan kesayah maknanya. Indak dolai. Lalu delo saruang ngusang mangatua lalu bakalumun. Giriang gumiriang ayo mato manabuak banta tak besar ruang antah pawilo kalarainya.